Teško je raditi ovakve stvari. Jedan od heroja moje generacije i ne samo moje generacije, kapiten odbojkaške reprezentacije Dejan Brđović, noć se iznenada preminuo. I to su situacije kada i ne znaš i nemaš šta da kažeš, ali eto osjećaš potrebu da nešto kažeš, a da to zvuči kao hvala ti Dejane, hvala ti za sve, hvala za medalje, hvala što si mnogim generacijama i igrača i navijača i poštovalac sporta bio i primer, bio uzor. I jeste ovaj život i tako nepredvidiv i tako težak i svi smo tu privremeno, ali kad ovakve vesti dočekaju, jako ti je to posao, ne znaš ni kako da reaguješ, ne znaš ni šta da kažeš. Zoran Gajić, selektor moje najdraže odbojkaške reprezentacije, na vezi. Selektore, pomozite i meni danas da odamo poštu velikom Brđoviću, ja vas molim. Dejan Brđović je uz Žarka Petrovića i Željka Tanaskovića bio oslonac ekipe koja je 95. godine krenula da osvaja medalje. Ne treba zaboraviti da su svi ostali igrači bili veoma mladi tada i tih prvih godina on je bio kapitan ekipe i čovjek koji je svojim autoritetom i velikim sportskim umećem trasirao put mladim igračima da dalje osvajaju sve medalje. Ja ću ga kao trener i prijatelj pamtiti kao velikog sportistu, velikog čoveka i nažalost ovo je toliko šokantno za sve nas da zaista smo svi ostali bez reči. Baš, hvala vam, selektore Gajiću. Kapitenu Brđoviću, hvala ti za sve. A ljubav živi, Srbija pamti i voli. Zauvek.